Aijja óilde 3 mac 8 tarík. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, aijja zodi bái ókkol, gom bála asó né? Alhamdulillah, gom así bái ókkol. Onorá bái beci cúkuriya, alhamdulillah. Onorá samne beci nuwai di der bái ókkol, incállah onorá samne bála bála news loi házir óibo, alhamdulillah bái ókkol. Aijja ekkán bái ókkol beci bála news asé, alhamdulillah, kúci news bái ókkol, buijjó né diya. Zibá añárar bái ókkol hók hotá mata, alhamdulillah bái, onorá deikkó házir, buijjó bái ókkol video deikkó bái, buijjó né diya. Buijjó né bái ókkol video, onorá bái ókkol dua goró házir gorí, onorá hoille marat dom bak bere bái ókkol. Te aijja bái ókkol, aijja video di bái ókkol, zibá ma babar minar asé bái ókkol Bangladecor mazé. Te bái kessú bái ókkol hotá hoiye, alhamdulillah. Aijjar video onorá bái ókkol no tani, last foijjonto onorá fúni saiba, faille onorá video share gorí diba. Tóile añára fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullah. 8 tarík, 3 mac, 2026 Ingrazir ekkán video biclécon gorí hoóir. Rohingya mujahid totha bidrohi mujahid Rohingya Salvation Army, ARSA namer Rohingya ólor ze bidrohi asé, tarar ekkán video YouTube ot ebong bibinno social media t dilam. Video gán porjalochona gorí sair, video gán asóle soitto. Tara ekko drone dehaiye ere, ar kissú ostro uddar goijje, kissú gula barud uddar goijje. Goijje attú mujahid ókkole Arakan Army namor ziba Mog bagi Myanmaror Arakan raijjor mazé ziba Myanmar sorkaror loi juddó gorer, bidrohi Mog, Moge Mogore marer ar ki. E Mog iba, e bidrohi gusti Arakan Army iba age koucol gorí Rohingya ólore nanan koucole Bangladece fathaiye. Myanmar zebabe Rohingya ólor nirjaton, zulum, nipidon goijje, ede fisonor buddí kintu Arakan Armyr asé age óite. Mog bagi ónor plan asíl de muloto Rohingya ólore duñron. Tóile ítara to bidrohi, ítara nizera duñrai no faribo. Sorkaror de nura foribo. Tohón Myanmar sorkarore nanan uskani di Rohingyar uore talbahana bozai di Rohingyare nirjaton gorí koucole Rohingyare duñraiye. Rohingya ól zehón zan basaibolla Bangladecot dai aigiyói, Rohingya ólor zaga en háli ói giyói. Iyanor mazé ehón bidrohi ón zaiyóre, ehón ulda Myanmar sorkaror loi juddó gorí ítara, Moge Moge juddó gorí ítara, ehón iyanore Rakhine State ekkán rastro banaibolla juddót fori giyói, Rohingya ólore duñrai. Ítara ehón tin nombor cókti goillé ói diya, ek, dui, Borma ek, Rohingya ól dui, ítara asíl diya. Ehón duñrai titiyo cókti bútore goillé. Ehón Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Rohingya ólor mujahid gusti juddó salaiye 8 tarík, 3 mac, 2026 ot. Ze drone diyóre Arakan Army Rohingya musolmanor olfo zin gram asé, ede drone hamla gore, boma, drone ot fitting gorí di boma hamla gore. Eilla ekko drone ítara uddar goijje de ekkán video sóbi dekkí. Porjalochona gorí sailam, aziya muk kúlilam. 8 tarík tarar gótona, 8 tarík dekkí, 9, 10, 11, 12, 13. 5 dinor de aziya muk kúlli. Asóle ekkán zinis investigation gorí no saile sóitto ne mittá hoi no fare. Asóle gótona gán sóitto. Ebabe zodi musolman óle zitile gom lage, musolman zitile gom lage, Arkani musolman bicéc gorí. Ar sára biশ্বত ehón juddó soler. Iranot juddó soler Israil loi. Lebanonot juddó soler Israil loi. Erfore Yamenot juddó soler Israil loi. Pakistan Afganistan juddó soler. Racia Yukren juddó soler. Moddhopraccot abar Amerika, Israil, Iran loiyóre juddó soler. Irane abar ancto doccán decót ekku fúañra marer. Emot obostái Rohingya ólor hoicca fuainde zodi buddí gorí, gyan gorí, ítara zodi ítarar dec faibolla, Bangladecóttu ekkán azab homi zaiboi óile, Bangladecóttu ítarare loi ze ekkán matár mazé uggwá dhoóñr azab loi boi táikke, ibá homibolla, ítarao zodi nizor decór maya táke, añára to Arkanor mazé zonmo loiyí, Arkan añárar nai háça dec, yían zodi Rohingya mone goillé, Arkanot añár maa zonmo loiyé, yían zodi Rohingya mone goillé, Arkanot añár baf zonmo loiyé, yían zodi Rohingya ókkole mone goillé, tarár baf dadar zonmostán éçe, tará éçe zonmo loiyé dé. Yían zodi ítara mone goré, yíanor ador zodi Rohingya zatittú táke, kemfor mazé ibá RSO, ibá ARSA, ibá Islami Mahaz, ibá ARA, yíanoré ehón fitók nogorí, aró beci buzónot aiyóre, hoicca fuainde eke oforor át milaiyóre, ehón tuáñrar nai hára deccán uddár gorónnan tuáñralla beci zorurot. Age za óiye, kemfot maramari óiye, ARSA RSO-re maijjé, RSO ARSA-re maijjé, Nobi Hosen guruf, Islami Mahazore maijjé, bout góthona óiye. Eilla góthonar mazé kemfot tin cótadik maincé foran áraiyé. Hodún maiyafuaindór zamai ára óiye, hodún fuain etim óiye, kiyá báiyoré áraiyé, kiyá cámi áraiyé, kiyá nizor fuaré áraiyé, eto góthona ekkánar mazé. Uggúa manúic mara gelé, manúic íba honíkkar cámi, ar honíkkar fua, ar honíkkar bái, ar honíkkar baf. Ei ze ebabe áraiyé góthona yían añára ehón kemfot bosóroddú nofúnir. 2 bosóroddú tuktak maramari óddin, bou zamaiye hoijja diyé, báiye báiye hoijja diyé, eilla tuktak maramari sábabik zeçé óibo. Hoijja í noó, nobuzíle ói, buzíle noó, góre góre buzíle noó, eilla tuktak hoijjor. Adhifottó bistar zibá kemfot asíl íba bondó óigiyoi. Ehón Rohingya fuainde zodi aró beci buzónot aiyé, añárar dec, añárar rastro, añárar hók, Arakanot. Ehón buzíyore áte át milaiyore, zebábe tuáñra zodi eçé RSO fitók nogorí, ARSA fitók nogorí, beggún ekói, ó bazi ól, tuáñra zodi tuáñrar rastrot zogói, badá dibor kiyá ehón nái. Moiddóprasto zuddó soler, kiyá Arkan Armir fokké nomatibo? Hon zaddur zuddó te sámnan. Hon Amerikar uore fecár, Amerikar zuddó soler. Hone marer? Irane marer. Ehón Amerikattú to Arkan Armi hoto sámainno uggúa bidrohíre seltar dibar cómoi nái. Ei cúzuk yíanoré, ei upozukto cómoi yíanoré zodi upozukto mone goríyore, Rohingyar fuainde zodi nizor nai hára dec faibolla saá de ói, upozukto cómoi yían tuáñra bebohár goró. Upozukto cómoi yían tuáñra bebohár gorí zanilé nizor rastro, nizor hók uddár gorí faribá. Ar zodi tuáñra ehóno tuáñrar ontoror mazé nizor rastror maya, bálobacá buzóno nuailé, ehóno kemfot tuáñra kidnapbazi, iyababazi, ostrobazi, iín zodi gorát táko, nai hára dec zaiboi Arkan Armir átot, tuáñrar zibon zaiboi abadul abad terfalor tole arekkán rastrot. Terfalor tole arekkán rastrot tuáñrar háyat, tuáñrar zibon, tuáñrar zoubon céc ói zaiboi. Tuáñrar nai hára decót tuáñrare sobok di Arkan Armi setel ói zaiboi, setel ói zaiboi re. Ehón buzónot aiyó, age za góthona óiye beggúnore marzana gorí, kóma gorí, áte át milai, ehón goró bazi ól. Añára facór rastro, Bangladecór manúic, fet fure, cícu masum baiccá ólore deilé, hoto nirzatonor cíkar óiye, Naf nodittú añár ei áte ei Rohingya ólor 800, 900 lac uddár gorí dafon goráiye bibinno zagat, Shaplapur, Teknaf, Hoikkong, Unchiprang, Naf nodir acefacé, Cáhapurór dip, hé, bibinno zagat ze laccún añára uddár gorí, bác eddúttu zonaza di hóbor di, un beggún Rohingyar lac. Maijjé hone? Arkan Armi. Maijjé hone? Myanmaror sorkar age. Ei manúiccúnor kiyólla moijjé de, nizor rait, nizor hók, nizor rastrot táikke de yíanollá. Maredde Arkan Armiye zaibo óilla. Tuáñrattú bodola loar cómoi asé toó, lowa foribó. Naf nodir mazé ehóno deilé fet fure, hoto Rohingyar lac báci aiccé. Hoto maa boinor zena bedat gorí mari félaiye. Afsus, iín beggúnore bafi, nizor rastro uddár goríbar cintar ehón ei mukko cómoi. Cúdu eçé kempot golabazi goillé, añára zaiyum boi, añára zaiyum boi, keéngorí zaiba de? Ude golabazi gorí, onusthan ekkán gorí, añára zaiyum boi, Arkan añárar dec né, añára zaiyum boi né, eén hoi eçé boktobbo dile no óibo to. Ehón udduk loi féla foribó finally. Añára beggún goillám boi de. 12 lak Rohingya beggún goli loi. Loi Arkan Armi 1 lak mari faribó deri. 30,000 mari faribó de, 30,000 cóhid ói zaibó deri. Ar gonot Arkan thiki zaibó. Arkan to thiki zaibó. Báfar mukkó somoi báfo goi. Aññí Mahbubul Alom Minar, Bangladecór uggwá midiya, Rohingyar dorod loi, ador loi, mozlumor fokke hotábattá hoi. Onora hoi faro. Ehóno awaz san tulir. Ei mozlumunor ei songkot somadan óibolla tuáñra nizera nizera báfo, nizera songkot somadan goró.